Aşkım, nereden çıktı şimdi bu göl gezmesi? Hani bir sürprizim vardı, muhteşem bir düğün fikri bulmuştun. Şu an tam düğünün üstünde yüzüyoruz aşkım. Nasıl ya? Ay ne alaka, saçmalama. Sana uzak doğu stili, Kilimanjaro stili, Turgun Görsuyu üstünde bir festival yapacağım. Aa, İşte tam burası. Hadi gel, mutluluğumuza dingin dalgalar üstünde bir adım atalım. aa. Ay, Ali dur. Aman, Ay. aman aşkım, aman. Ali yavaş yavaş. Sandal sallansa da sular durgun. Bir ömür sürecek aşkımız kadar derin sular bunlar. Aa, Ali hayırdır? Sen şiir kitabı falan mı yuttun? Nereden çıkıyor bu laflar? Aşktan çıkıyor sevgilim. Sana olan aşkımdan. Daha nikah düğün olmadı, sadece nişan var. Öyle gevşek gevşek konuşma. Ay, Ali ama çok güzel olur değil mi? Bak, bu sandalı süsleyeceğiz. Bunun üstüne böyle bir kemer yapılacak. Böyle çiçekler dökülecek sulara sulara. Ay Ali şahane de. Misafirler ne olacak? Yüzerek mi katılacaklar düğüne? Bak ben onu hiç düşünmedim aşkım ya. Ya Ali kendi kendimize düğün mü olur burada ya? Tamam aşkım tamam bak. Hemen buldum bak. Bir sürü sandal kiralarım. Hı. Hayal et. Suların üstünde rengarenk çiçekli fener alaylı sandallar. Nasıl? Ay öyle olur. Yapamaz mıyım? Yaparım. Ya yap. Sonra ben bunun üstünde bir zeybek oynadım mı? Hop! Haydi brafeler hop! Bak! Aşkım! Aşkım! Ne aşkı mı ya? Başlatma aşkından. Ali ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Aşkım gel, tut elimi gel. Tutmuyorum. Gel çıkar beni. Hemen aşkım. Hemen. Of ya. Geliyorum aşkım, geldim. Heh. Oh, sularda gözlerin kadar güzelmiş aşkım. Göstereceğim ben sana sular güzel mi değil mi? Düğün istiyorum diyorum Ali ya. Dillere destan düğün istiyorum. Çok güzel istiyorum. Yaptığın şeye bak. Tamam gözümün nuru bak sana en güzelini dön bak en mükemmelini yapacağım. Döner bile çevireceğim ya. Ali hala döner diyorsun ya. Ben seni bir döndüreceğim şimdi. Gel burada. Dönermiş. İn. Aşkım bak. Seni paralayacağım Ali. Aşkım yapma. Git.